DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Sabi ko yan, Nems, kanadangog ko, arin ngay ang bagay sa ko. Kagkapitana o kagawad na muna? Ay, duman sa mga nagapralano. Duman sa mga nagapralano. Bala man ka mo. Basta dapat, sabi kan barkada ko, ang pagserbida ako yan, Nems, dapat nasa puso. Bako so ginibong negosyo, ang posesyon. Tasayang man kuya Nems ka nare-receiving honorarium kundi man kamo kinagiginibuan sa indong barangay. Nailing ko lang kay anig di kuya Nems sa Facebook tapos tig-share ko. May nag-comment kuya Nems na maski arin ngaya dyan Angel pwede. Basta ngayaan pagserbi dapat ngaya nasa puso mo ngaya. Mainito na pagkaudto aldaw po kitangon niya nin Sabado. Petsa 8 na palan kan Hulyo 2023. Ama ko nindo yan, 8 aldaw na an tuminumba kan bulanin Hulyo. Natapos na su primerong 2 quarter kan taon. Magtaga darapo kipayong tadyo so grabe po an init digdi sa sentro kan Legazpi. Malahali kami dyan sa digdi sa Barangay Rizal. Diyan lang sa inot-inutan, may tigbakal kami so pangbulong baga sa sobrang init. Maray na pagkauto dyan sa Familia Balbalosa. Sa sarong shop dyan, kan ining Godo Legazpi. And then ining Bella's Closet. Maray na pagkauto po dyan kay Ma'am Maylene, kay Ate Ces. And then sa indang mga staff dyan, maray na pagkauto dyan. Siyempre, maray na pagkauto man po sa Mabel Fashion Unlimited by Mabel C. Añasco. Principal ini Kuya Nems dyan sa kan mga nakalis na taon sa Kagbakong Elementary School. And then kan time na naimbitaran ako duman bilang mag guest speaker ko no. Ano ko digdi? Ini si Mama Mabel ang nakahandle. And then sa ngunyan, siya na ang principal po kan Gugun Central School. Gugun Elementary School o Gugun Central School. Basta dyan po ini sa Barangay Gugun. Maray na pagkauto po sa imo ma'am. Kan mga nakalisnal daw, nagbisita kami dyan ni Tre. Ta nagtig-invite me sa iyang sarong estudyante duman para sa programang Kaya digdi sa DCGB. And nguna na pagka alas 2 nin pagkahapon, gigibon itong graduation exercise, 53rd commencement exercise dyan sa Bicol University, ining Albay Provincial Sports Complex dyan baga sa Laucan Bicol University. Ano na ini na ang ikaduwang batch kan mga magraduar, rinibong naggraduar. Kasuhapon, dakol ang mga, sabi kan barkada ko Kuya Nems, dakol ngaya ang nag-urugma kasuhapon, ta syempre ngaya graduation. Dakol man ngaya ang mga nauyam dahil sa grabe talaga ang traffic dyan da po sa lugar na iya. Pag ano nindo, sabuta na po muna nindo. Dahil anta, once a year man sana po iyan nangyayari. Twice a year pa lang, taduwang aldaw an commencement. Kaya duman sa mga magraduar ngunyan, congratulations po, special mention dyan, si Emery A.I. Cocho. Ano siya, food tech, sa iyang course dyan. Magraduar siya po muna na pagkahapon, cum laude. Dati mini Kuya Nems na kapitbahay dyan sa Barangay Kagbakong. Ano, syempre, di ko ipadaog. Tamas kiwara ining bit-bit mo. Sabi ni Nicole, tigagda kaya ngaya ka mo duman ate sa bakakan. Bay sa nabeta, mga nuari naman, sabi mo baga, pag abot na lang ni daddy mo. Congratulations sa muya digdiong trainee, si Nicole and Gloriani. Naggraduar na ini kaswapon. Partida Kuya Nems, late na ini nakauli ka subanggi, pero nag-duty pa ngunya. Congratulations Nicole. And then syempre kay Mary Grace Barangki. Nasa ngunyan, gari feeling ko, dakulon ang bisita duman ni Mary Grace or baad nangungugas na siya.
Maray na pagkaud to sa barkada ko. Nailing ko nakaantabay siya ngunyan. Boss Lad, maray na pagkaud to sa imo. Ano ang posing tod-taod? Sabado baga? Kumusta ka mo dyan? Hain ka ngunyan, Boss Lad. And then, syempre, kay Boss Ayel, maray na pagkaud to. Kung hain ka man ngunyan, dyan ka sana. Mag-duty ka sana. Sabi ni Ma'am Lynn, Lorica Marco, sabi na hello po. Kay Sir Joseph, o Mark Joseph Morauda Obiasca. Sabi na, good afternoon po Ma'am Angel, paki-shoutout po kina Remy Ann, Remy Jane, and Faith Ronces Valles na nakaantabay po sa DCGB. Salamat po, and kay Ma'am G. Lovenia Nerdic, sabi na, good afternoon. And congratulations man po duman kay Auntie Melissa Carretero. Nagradwar man siya dyan, Kuya Nems, kasahapon. Kasarabay ni Nicole. Ano po, digdi, master's degree. Di ko lang sure kung anong specifically ano niya. Basta nakagraduate sa dyan sa Bicol University, duman sa graduate school. And then, syempre, belated happy birthday kay Ashley Carretero. Tash, happy birthday sa imo. Belated happy birthday palan kasuhapon. Kasabay siyang mag-celebrate kumplian ni Kuya Kapitan Randy Velasco kan Barangay Ilawod. Sabi ni Ma'am Jesus Alarica, good afternoon po Ma'am Angel. May mga nagkakabara sa pa-aquenems na post sa social media. Duman baga sa mga group or something na, basta may mga group pages dyan. May nag-o-offer talaga aquenems ki SIM card, so pagtabang po baga sa pagparehistro ng SIM card. Tapos, panaghapot ka duman Kuya Nems kung paano, how ngaya. Mataram ito, PM send. Ang ibig sabihin ka to Kuya Nems, sa tabangan kanya magparehistro kan SIM card. Pero, may kasalidang kantidad. May bayad. Iyan po tabi, saro yan sa mga maigot na ipinagbabawal kang NTCB ko. Dahil ang taan mga pigagamit po baga dyan, ang pigalaag ng mga information, itong mga personal mismo na informasyon. Data man tigahagad Kuya Nems, kung ang mga nakakatransaksyon mo, itong mga daing kuro kararigo, sinabi nga ni ngayon na nagtabang na mag-register ka sa imong SIM card, pero afterwards ka iyan, so identity mo ginamit sa maraot, iyan ang problema. Kaya abaga maigot na pinag-discourage kang NTCB call ang pagpaparehistro kan SIM card duman sa mga persona or paghagad din tabang ki pagpaparehistro kan SIM card duman sa mga dai mo man talaga personal na kabisto. Kaya ang abiso baga kang NTC kung may mga ang mga aki bagangon niya medyo matitibay na sa arog ka ng mga technology pag mga register sa mga links na arog ka magpatabang na lang po tabi ka mo. Dahil na ka mo para approbate share kan sa mga nag-offer online kasalidanin kantidad. Pwede man ba ganitong hanapon sa Facebook itong sa mga links na dapat itong i-click. Tanganing makapagparehistro po kang kan SIM card poon sa hanggang sa July 25. Martes po iyan. May may saro, mga sobra sa 2 simana pa kamo para makapagparehistro. Tanganing day man po ma-deactivate ang sa indong mga SIM cards. Sabi ni Sir, ni Kuya Ron Aranya, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Dapat ang barangay kapitan, dapat barangay kapitan, hindi barangay kupitan. And barangay kagawad, bako da po barangay, ginagawad. Ano ni Kuya Ron? Dapat da po, so reaction ni Kuya Ron Kasubago, sabi na, pag nanalo kayo sa lahat na tatakbo na barangay at sa barangay pala. Kuya Jarel Aranya, maray na paggauto po sa Indo dyan, nakaantabay ngunyan from Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. Kuya Jarel, maray na paggauto sa imo. Day ka na pa siya duman sa southern part. Kanakalisnal daw dyan, may namarangkal na motorista dahil sa buwing ay. Next time, Kuya Nems po, kinabanggian otro, may namarangkal na motorista dahil sa sutukawan baga, itinahaw sa tinampo. Kaya magtaga-iripos-ipos ka mo. Tangunin ang mga tao, tatao naman day naman Kuya Nems kung nadara sa kwarta.
Ano pa man, magtaga-ingat-ingat po duman sa mga nagbabiyarahe dahil anta. Siyempre, mainat ang panahon. Mag-inom po perminin tubig. Karamang ko ng Kuya-Nems, mag-love to duman dyan sa may parte kan Castilla, Sorsogon. May maliputon dyan Kuya-Nems na napaginalanguyan. Ano lang pati, nasa 30 pesos ang entrance fee. Oras at pera na lang ang kulang. Ang nakakaibanan ko po sa technical, si Kuya-Nems Flora, maray na pag-go to kay Ate B. And then sa duwang ate, sa IT niya po dyan si Kuya Richard Astor, sa production si Thresha Mariletana, sa news naman sa muyang news director as si news manager, Sir Mar de la Cruz, kaibanan si Ate Jenny Baliran as in si Nicole and Gloria. Ako po ang sinong nakakaibahan, ako po si Angel Mustaza, bye-bye, happy weekend! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo.